Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Ӟозлуд Какся гуртын туала куронъёслы тупась медпунктсэс ворсазы. 500-лэсь ятыр адямиос фельдшер юрттэттэк кылизы. Ма муген таӵе воштӥськонъёс, вералоз Светлана Добрякова. 10 ар талэсь азьло, толшоре, «Мынам Удмуртие» телеканал нуналлы быдэ удмурт кылын иворъёсын тодматыны кутскиз. Анастасия Тутаева мадёз, ма тунсыкоез вал нырысетӥ сюжетъёсын. Геннадий Корепанов-Камский тодмо нырысетӥ удмурт оперетта, удмурт балет, опера-балетэз гожтэменыз. Нош мукет эшшо одӥг но сыӵе ик таланто быгатонлыкез сярысь Светлана Кибардина вералоз. Шара ваньмызлы кылымон вазиськизы Вавож ёросысь Ӟозлуд Какся гуртын улӥсьёс кивалтӥсьёслы. Куректонзы сярысь ёрос газетсы пыр веразы. Гуртазы пытсаськиз вань туала куронъёслы тупась медпунктсы. 500-лэсь ятыр адямиос фельдшер юрттэттэк кылизы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Медпунктысь 18 аресозь нылпиослэн эмкартаоссы Вавож больницае келямын. Прививка пуктонэз табере отын чаклалозы. Кылем картаослэсь кузёоссэс но марысь мар ке озьы ик Вавоже ысто. Ёрос центрозь кыдёкын ӧвӧл, ог 20 иськем. Но та нуналъёсы рейсовый автобуслэн но ужез уретэмын. Соин ик гуртоос асьсэды асьсэос эмъяны луо. Серем ук со, огзылы огзы укол пуктыло. Огзылы огзы укол пуктыло. Мар со, азьло ведь вазен кин ке но медик потэ ке вал, фельдшер, со интые толэзьлы ке но по очереди лэзё вал, со медам утчалэ причина, вот соиз ӧвӧл, таиз ӧвӧл, квартира ӧвӧл, ну, кызьы ке но марын карыны, кӧня ке но, этот, малпаны кулэ, ну, милям со ведь боль. Нылпиосы пичиесь, кык кузя. Али висён юн трос ветлэ, юн, кызьы вералод сое, секыт, кышкыт, мар ке луоно ке, медпунктэ ӵаляк мынӥськом вал но, милем помощь оказать-то вал. Вавож ёросысь Ӟозлуд Какся гуртысь медпункт толэзь талэсь азьло пытсаськиз. Ужась фельдшер декретэ кошкиз, сое воштӥсь ӧз шеде. Солэсь азьло 30 ар ӵоже ФАПын Вера Камашева тыршиз. Со уг ваты, фельдшерлэн ужез туж секыт, уката ик огназ ке. Уя-нунала весь чакланы ветлӥськод. Конечно, туж ӵем бӧрдко вал, потому что уг кылзӥсько, кышкаськод, мар ке луэ ке пиналэнызы, тон ик отвечать тӥськод. И вот озьы соин, лэся, ичи да кошки. Кошки, кызьы шуод ай. Яратоно ужам, яратко мон животъёсты, сюдӥсько али мон кунян, где-то вот тани 1,5 года луоз ини. Нош медпункт бадӟым, ог 10 ар талэсь азьло сое пуктӥзы. Шуныт, отчы чагыр эстӥськон пыртэмын. Кылдэм югдурлэн мугъёсыз трос, соос бугоре биниськемын. Ӧнерчиос ӧвӧл, уждун ӧжыт. Секыт уж, улон интыос уг пуктӥсько. Ёрос тӧро Николай Чайников югдурез сак эскерыса возе. Ёросысь валтӥсь эмчи артысь гуртъёсысь фельдшеръёсты утчамысь ӧз дугды на, шуэ. Со сложностьёслы вуом, наверно, со временем не только по Ӟозлуд Каксе, мукет муниципальной образованиосын но калык мӧйме, азьвыл ужасьёс потозы пенсие, молодёжь, если со деревняысь ик уг дышетскы ке, отчы специалистъёс кутыны туж секыт луоз. Шуг-секытъёсын биниськем бугор ас понназ уз сэрттӥськы. Югдур зэмзэ но сюлмаськытӥсь. Элькун та удыслы бадӟым саклык висъя ке но. Берло аръёсы шаерамы туала куронъёслы тупась ФАПъёс пуктӥсько. Кылем арын 25-ез ужаны кутскизы. Туэлы но сомында ик ӝутыны чакламын. Со сяна, ортчем ар пумын Кун Кенешысь депутатъёс катчектос юнматӥзы. Соя туэ элькунысь ФАПъёсы ужаны лыктэм егит фельдшеръёслы одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт висъяськоз. Солэн быдӟалаез 300 сюрс манет. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, егит врачъёс но фельдшеръёс сяна быдэн 500 сюрс но 300 сюрс манет юрттэт басьтыны быгатозы фтизиатръёс, анестезиолог-реаниматологъёс но хирургъёс. Курон одӥг: вить арзэ гурт но пичи каръёсын интыяськем эмъяськонниын ужано. Интыос юнматэмын: со ёрос больницаын терапевт яке ФАПын фельдшер, яке ӝокем юрттэт сётонъя бригадаын. Коньдонэн юрттэт сётыны та арлы бюджетын 36 миллион манет чакламын. Сое басьтыны быгатозы 92 ӧнерчиос. Нош врачъёсын кулэяськонъёсты ворсан понна тазалыкез утёнъя министерство ёросъёслэсь заявкаоссэс кутоз. Соосъя ини гуртъёсы кулэ луись ӧнерчиосты келялозы. Ӵуказе нуналысен лицейёс нырысетӥ классъёсы покчиосты люканы кутско. Та дышетсконниосын пропискаез уг учко, басьто ваньзэс, вуттыны гинэ кулэ. Ижкарын та дырлы 11 лицейёс лыдъясько, азьвыл арын ӵошатыса, соос ньыльлы тросгес луизы. Вылез пӧлысь информационно-технологической, азьвыл со 24-тӥ гимназия вал. Татын ӵуказе нуналлы рос-прос дасяськизы. Выль ӧръя дышетскыны мылкыд карисьёс трос луыны кулэ. Уго заявлениос 25-тӥ толшорысен ик вуыны кутскизы, но та дырлы одӥгез но кутэмын ӧвӧл. Татын сак чаклало катэз. Анай-атайёслэсь куриськонъёссэс черодэз эскерыса басьтозы. Но вераны кулэ, заявлениосты кун услугаосъя порталэ но кельтыны луэ. Ватсалом на, туэ Ижын лицейёслэн лыдзы йылӥз бере, шугъяськонъёс кылдыны быгатозы улон интылы матын интыяськем дышетсконниосын. Кылсярысь, пинал лицей вӧзын улэ ке, нош дышетскыны пырыны отчы ӧз вутты. Кытчы со мыныны кулэ? Кыӵе школае сое кутозы? Таӵе юанъёс кылдӥзы ке, вазиськоно дышетонъя кар управление. Нош мукетъёсыз дышетон ужъюртъёс, соос пӧлын ик Кузебай Герд нимо гимназия но, заявлениосты кутозы 1-тӥ тулыспалысен. Удмурт дышетсконниысь дышетӥсьёс пусъё: беромоно ӧвӧл. Тужгес но та дэмлан Кузебай Герд нимо гимназие нылпизэс сётыны малпась анай-атайёслы. Удмурт пиналъёслы нимысьтыз капчиятон чакламын ӧвӧл, ваньзэс одӥг черодъя куто. Удмурт калык шаплыгес кариськыны кулэ, кияз басьтыны кулэ, мар-а со инициативаез. Тани черодын но сыло, о ведь, куинь уй, куинь нунал, но малы отын сыло ӟучъёс но, бигеръёс но, шуом, азербайджанецъёс но, мукет калыкъёс, а удмуртъёсмы лыкто 2-тӥ, 3-тӥ числое, шуо: вот дырмы ӧй вал милям, лыктӥм ай тани, а ми номыр но карыны ум быгатӥське ни. Россиысь тужгес усто шоръёзо дышетсконни — Шаркан ёросысь Ляльшур школа. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥз информация технологиосъя Россия сэзнэт. Та нуналъёсы Ляльшуре Мускоысь куноос вуылӥзы. Школалы но дышетӥсьёслы зарни кубок кузьмазы. Кристина Ульянова Россия вожвылъяськонъёсы ог ньыль ар ӵоже пыриське ни. Гожъяське пӧртэм ӧръёсъя. Конкурс вань тодметъёсъя радъяське. Ляльшур школаысь пиналъёс пӧлын со тужгес но трос ужъёссэ ыстылэ. Историен тани мон пыриськисько, отын ми гожъяллям песятаелы, кудӥз войнаын быриз, гожтэт. Гожъям пӧртэм сочинениос, рассказъёс. Ачим мон отчы пыриськисько куатетӥ классысен. Со дырысь мон каждый ар гожъялляй, каждый ар ыстылӥм, куке вормонъёсы но луизы, трос вормонъёсы вань. Информация технологиосъя сэзнэтэн ялэм вожвылъяськонъёсы пыриськон борды басьтӥськиз Любовь Иванова. Азьвыл куинетӥ но кыкетӥ но интыос басьязы вал ни. Туэ нош зарни кубок школалы но Любовь Анатольевналы нимаз вуиз. Оглом ужъёсты учкыса басьтэмын отын. Но со кубок, можно, кубокез басьтыны луэ витетӥ, укмысэтӥ классъёс понна нимаз. Но 10-тӥ, 11-тӥ классъёс понна огназ. Соин ик, или нимаз-а, шуом, соин ик мынам кубоке 10-тӥ, 11-тӥ классъёс понна басьтэмын. Отын малы ке шуоно, отын тросгес милям Российской Федерация вормонъёсмы вал. Мускоысь ваем ӧнерчиос школаез но дышетӥсьёсты, пиналъёсты нимаз сӥлы каризы. Пумиськонысен ик адӟытӥзы, кыӵе инты басьтэ Ляльшур школа огъя кунысь дышетсконниосын ӵошатыса. Мон адӟи витетӥ интылэсь улӥын, Удмуртской Республикаын но, Приволжскийын но, тани тазьы Российской Федерациын но. Витетӥ интылэсь ужъёсмы улӥе васькемынэсь ӧй вал. Оглом быдэсак со конкурсъя учкыса, собере потӥськемын нырысетӥ интые. Россия вожвылъяськонъёс соос вань тодметъёсъя ортчытӥсько бере, та вакыт но азьланьтӥсько. Йылпумъянъёс ог куинь толэзь ортчыса тодмо луозы. Школаын витё но оско, дышетскон арзы туэ но вормонъёстэк уз ортчы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ буре вайизы Холокост дыръя бырем 6 миллион пала еврейёсты. Та нунал юнме быръемын ӧвӧл. Ӵапак 27-тӥ толшоре Совето Союзлэн ожгарчиосыз Освенцим концлагерьысь узникъёсты мозмытӥзы. Та нуналэ ӵош люкаськизы шаерамы улӥсь еврейёс. Соос Удмуртиын сюрс котыр. Тросэз ӵапак войналы луыса ик дорамы но вуэмын. Марк Гольдин, еврей калыклэн огазеяськонэзлэн кивалтӥсез, быдӟым ож вакытъёсты али но секытэн тодаз вае. Солы кык арес вал, куке анай-атаез, сое но сузэр-вынъёссэ Украинаысь поттыны быгатӥзы. Пегӟыны быгатымтэ адямиосты быдтӥзы. Нош Ева Поляк, война дыръя солы 14 арес вал, 40 сюрс мукет еврейёсын ӵош «Мёртвая петля» лагере сюриз. Мозмытон нуналэ улэп вал 300 адями гинэ. Вы знаете, если бы нас не освободили, я бы не выдержала. Я каждое утро уже выходила, ложилась на траву, и всё. Ничего уже, умирала, понимаете, просто умирала. Не то что сил было, нас съедали вши, короста. Всё это. У нас три случая людоедства было в лагере. Просто лагерь был медленной смерти. Если убивали где-то сразу, мы умирали медленно, это ещё хуже. 4,5 сюрс кат тӥян учыръёс шараямын ЖКХ удысын. Таӵе лыдпусъёсты шараязы элькун прокуратураын. Солэн эскерон-чакламъёссы бӧрсьы укмыс уголовной ужъёс ӝутэмын. Одӥгез уголовной уж Ижкарысь Ленин ёросысь управляющий компаниен герӟаськемын, ивортӥз Сергей Панов. Отысь кивалтӥсьёс миллион манет лушказы, нош со улӥсьёслэн коммунальной юрттэт понна тыриськонъёссы. Озьы ик пусъемын вал ЖКХ ӧрын полицейскойёслэн но ужамзы. Соосын 43 уголовной ужъёс ӝутэмын, соос пӧлын коррупциен герӟаськемъёсыз но ӧжыт ӧвӧл. Одӥг карта кык транспортлы. Озьы трамвай картая ветлыны луоз троллейбусын, нош троллейбус картаен — трамвайын. Воштӥськонъёс школаын дышетскисьёслэсь но студентъёслэсь улонзэс табере капчиятозы. Азьвылгес мийымысен таӵе амалъя быдэ вуэмъёс ветлыны кутскизы. Дышетскисьёс понна воштӥськонъёс улонэ пыӵалозы 1-тӥ тулыспалысен. 10 ар талэсь азьло, 2007-тӥ арын, толшоре эфире ӝытлы быдэ потыны кутскиз иворъёсын адӟытон. Мар тужгес но зол сюлмаськытылӥз, шумпоттӥз журналистъёсты но учкисьёсты иворъёслэн нырысетӥ ужан арняязы? 10 аръем архивын бугыръяськиз Анастасия Тутаева. «Мынам Удмуртие» телеканалын элькунысь иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых, ӟечбуресь! 2005-тӥ арысен иворъёсын адӟытон уйшоре арнялы одӥг пол потылӥз. Нош ӵапак 27-тӥ толшорысен кутскыса, «Мынам Удмуртие» телекомпаниысь иворчиос валтӥсь удмурт иворъёсты учкисьёссылы ӝытлы быдэ вуттыны кутскизы. Вакчияк куд-ог иворъёсмылэн пуштроссы сярысь. Удмурт Элькунлэн коньдэтаз мынӥсь аре воштонъёс пыртэмын луыны быгатозы. Соос герӟаськемын нылпи юртъёсысь пиналъёслы мерлыко юрттэт сётонэн. Бадӟым сюрес урам, Шуртупал. Та аспӧртэмлыко ульча нимъёс вӧзы эшшо одӥг удмурт ним ватсаськиз на. Гурезё урам нимен узырмиз Игра ёросысь Кушъя гурт. Удмурт иворъёслы сяна, тодон-валан удыслы но 2007-тӥ ар выльдӥськонъёс вайиз. Элькунысьтымы 74 школаосы интернет вуттӥзы. Нош Кияса ёросын чагыр эстӥськонэн герӟаськем шумпотон вылэм. Ильдиваево черкогуртын газопроводэз выльдӥзы. Кияса — Лудоха — Ильдиваево газопровод 40 иськем кыстӥське. Ёросын нырысетӥзэ таӵе кузь чагыр эстӥськон вайись сюрес лэсьтӥзы. Та ужлы «Газпром» огазеяськон 130 миллионлэсь трос коньдон кутӥз. Нош Яр ёросысь гурт возёсъёсын 2007-тӥ ар секытэн кутскиз. Тракторъёссы пӧлысь ӝынызэ выльдыны дыр вуиз. Анализ проводить каро инженеръёс, кӧня конкретно. 80 процент уже износ. Выльдӥськом только 2000-тӥ арын басьтэмын, 20 трактор сяна басьтымтэ. Со сяна, 2007-тӥ арын Сарапулысь анай-атайтэк будӥсь нылпиослы асьме журналистъёсмы удмурт книгаосты люкаса кузьымлы нуиллям. Нош толшорлэн шораз «Вавилон» диско-клубын нырысьсэ чузъяськиз удмурт рок. 10 ар ӵоже иворъёсын адӟытонэз ӝытлы быдэ учкон трос улосчиосмы понна ӟеч сямлы пӧрмиз. 10 ар ӵоже соос пӧлысь уноез репортажъёсмылэн геройёссылы но, ӟеч эшъёсмылы но пӧрмизы. Анастасия Тутаева, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2019-тӥ арын элькунмы кык дано улосчиосмылэсь юбилейзэс пусъёз. Михаил Калашников вордскем дырысен 100 ар но тодмо крезьгурчимы Геннадий Корепанов-Камский вордскем дырысен 90 ар тырмонэз. Корепанов-Камскиез тодӥськомы ни профессиональной крезьгурлы одӥгез инлык сётӥсьёсыз пӧлысь композитор шуыса. Нырысетӥ удмурт оперетта, удмурт балет, опера-балет гожтэменыз. Крезьгурчилэн юбилеезлы сӥзем нуналъёсы Геннадий Корепанов-Камскиез усьтомы на кылбурчиез сямен. Тани огез солэн кылбурез, нимыз «Бӧрысь вералозы». Ӧй возьматъя мон нокинлы ӝожмыт мылкыдъёсме, ӧй возьматъя мон нокинлы курыт синвуосме. Геннадий Корепанов-Камскийлэн 200 пала кылбуръёсыз. Шедьтӥз соосты Алексей Андреев, крезьгурчилы музей-комната усьтыны дасяськон вакытэ. Бумага коробка тани маке мында, таӵе тани книгаез вайиллям но. Со книгаос пӧлысь шедьтӥ тани, ма, кызьы пӧймак ке, тани ежедневник гожтэмын. Тани таос тани гожтэмын, тани ежедневник гожтэмын но. Таос мон учко ай, уг-а пӧй тоды маке, маке мон со сярысь, биографиез, улон-вылонэз сярысь. Собере кылбурзэс тани шедьтӥ мон солэсь отысь-татысь. Алексей Мефодьевич али та кылбуръёсты компьютерен бича. Лулчеберетъя юртын ужасьёс композиторлэн юбилеезлы сӥзем арын нимысьтыз книга поттыны малпало. Эшшо одӥг лемлет малпанзы татын ужасьёслэн кузьман книга поттыны. Солэн пилот вариантэз вань ини, трос тиражен поттыны коньдон кулэ. Туж интересной, тазьы марым, пӧртэм туспуктэмъёсын, татын ик кырӟанъёсын, оформлениез туж чебер, тунсыко луоз, калыклы, кин гажа вылӥ культураез. Геннадий Корепанов-Камскийлэн творчествоезлы сӥзем музей-комната интыяськемын Дэбесысь Тыловай черкогуртысь лулчеберетъя юртын. 2019-тӥ арын солы 100 ар тырмоз. Дано крезьгурлэн творчествоеныз но улэм сюресэныз тодматскыны татчы уно калык вуылэ. Соин но крезьгурчилэн юбилеезлы дасяськон вакытэ лулчеберетъя юрт трос сюлмаськон вае. Туж кемалась витиськомы ми выль юрт, культура удыс, кытын быгатысалмы люкаськыны асьмеос но, быдэс республикаысь калык. Нош то таӵе интын али тазьы, таӵе сэрегын Геннадий Михайловичлэн котыръёсыз но, кельтэм ужъёсыз татын кыстаськозы. Алигес культурая министерствоын гуртъёсысь лулчеберетъя юртъёслы юрттонъя ӵектос юнматӥзы. Со куинь арлы чакламын. Озьы улосвыл но федерал коньдэтъёс чотын та аръёс ӵоже гуртъёсын куинь клубъёс пуктыны луоз. Отчы Тыловай но шедемын. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт нылпилы удмурт выжыкыл. Удмурт нылкышно кенеш интернет-акция ялэ. Сӥземын со анай кылъёслэн калыккуспо нуналзылы. Кылем ар пумын огазеяськон ортчытӥз ни вал «Анай выжыкыл» нимо флешмоб. Удмурт анайёс пиналзылы выжыкыл лыдӟизы но сое видеое гожтыса интернетэ интыязы. Чакланъёс возьмато, куд-ог егит семьяосын пиналэнызы ӵош книга лыдӟон сям вунэмын. Соин ик выльыз акция радъяське. Вожвылъяськонэ пыриськон вылысь удмурт кылын выжыкылэз мадиса видеое гожтоно. Выжыкыл пӧртэм калыкъёслэн луыны быгатэ, ас гожтэмез но дунъяськоз. Ужез Удмурт нылкышно кенеш Контактын группае эстоно. Вормисьёсты быръёзы интернет пыр куара сётыса 21-тӥ тулыспалэ анай кылъёслэн калыккуспо нуналазы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.